Dzień dobry. Tym razem chciałem Państwu przedstawić maszynę do pisania marki Erica. Jest to model numer 10. Produkowany był w latach 1952-1963. Ten konkretny egzemplarz pochodzi z 1962 roku, a więc jest to przedostatni rok produkcji. Jest to generalnie model bardzo udany, cieszący się dużym zainteresowaniem, szczególnie w obecnych czasach, gdy ludzie chcą używać maszyny do pisania. Ona po prostu często dalej wykazuje bardzo dobre właściwości użytkowe, szczególnie trzeba zwrócić tutaj uwagę na elementy gumowe. Jakaś ta guma jest dosyć dobrze zachowana w nich do tej pory, dalej sprężynuje. Dotyczy to zarówno gumy tutaj na wałku, jak i na docisku do wałka. Jest ona, powiedzmy, takim modelem, który pojawił się już po tych typowo przedwojennych modelach, jak numer 5, 8 i 9 to były modele dosyć krótko produkowane, ale nadal bardziej stylistyką nawiązywały do tych przedwojennych. No i wraz z modelem numer 10 zaczyna się pewna nowa linia jakby estetyczna wśród Eric. Najczęściej były one produkowane w kolorze czarnym. Był to lakier głęboki, taki typu fortepianowego, ale były też modele w takich wersjach kolorystycznych, no właśnie innych niż czarne. Często w takich dwutonowych odcieniach: brązy, beże. Były też wersje oliwkowe. Maszyna stosunkowo często występowała z polską czcionką, więc to atut, bo generalnie jest to maszyna fajna, miękko pisząca, dosyć przyjazna dla użytkownika. Dobrze, przedstawimy może pokrótce jej podstawowe funkcje. Wkręcimy papier. Tu już próbka tekstu była napisana. Klawiatura z góry numeryczna ze znakami specjalnymi. Poniżej klawiatura z wielkimi i małymi literami, tak mówiąc w dużym uproszczeniu. Widać, że chodzi bardzo miękko, czysto, nic się nie zacina. Na klawiaturze mamy dwa klawisze zmieniaczy po lewej i po prawej stronie. Jest to dzisiejszy Shift, dzięki nim możemy napisać wielką literę. To znaczy drugi znak, który znajduje się na czcionce. W przypadku klawiszy literowych jest to wielka i mała litera. Na przykład małe G i wielkie G. Możemy tutaj nacisnąć przycisk ze strzałką, który blokuje nam na stałe przycisk zmieniacza. I teraz możemy stale pisać wielkie litery. Od razu tutaj możemy wspomnieć o klawiszu takim ciekawym i charakterystycznym właśnie dla modelu numer 10. Czasami może nam dojść do naciśnięcia równocześnie dwóch klawiszy i tutaj cięgna z czcionkami się zacinają. I to jest taki specjalny przycisk, który jakby odblokowuje. Taki bajer trochę, bo generalnie to samo można zrobić palcem, no aczkolwiek nie ubrudzimy się wtedy. Więc jest to coś ciekawego. Powyżej tutaj mamy przycisk z plusem. On służy do ustawiania znaczników tabulacji, które tutaj znajdują się na takiej szynie, z tyłu za tą maskownicą. Ustawiając znacznik tabulacji w konkretnym miejscu, możemy zdefiniować miejsce, w którym zatrzyma się wózek po naciśnięciu właśnie tego klawisza, który aktywuje tabulację. Czyli jest to tutaj ta strzałka w lewo. A tutaj one są w jakimś tam określonych miejscach ustawione. Dlatego ten wózek się tak zatrzymuje, jak są zdefiniowane te miejsca. Możemy
anulować całościowo wszystkie znaczniki tabulacji i do tego, o ile się nie mylę, służy ten przycisk. To jest taki patent, że trzeba jednocześnie trzymać zwalniacz wózka. Tak. I wtedy powinno się wszystko kasować. No tak, trochę połowicznie, z sukcesem, ale się udało. Teraz znaczniki tabulacji są wyzerowane. Naciśnięcie klawisza aktywującego tabulację przesuwa cały wózek bez zatrzymania się. Możemy spróbować ustawić tutaj dwa znaczniki. Jeden powiedzmy w tym miejscu. Przesuńmy wózek, a drugi w tym miejscu. Naciskamy. Widzimy, wózek zatrzymuje się w tym miejscu i powinien zatrzymać się jeszcze raz. I tak też jest. Dobrze, czyli kwestię tabulacji mamy opisaną. To jest przycisk z takim strzałka w jedną i w drugą stronę. To jest generalnie zwalniacz marginesowy. Tutaj z tyłu mamy suwaki marginesowe, no ale są najczęściej rozciągnięte maksymalnie w lewo i w prawo. Przesuniemy je trochę, żeby zademonstrować działanie zwalniacza marginesów. Pojawia się dźwięk dzwonka. Wtedy jeszcze często można jeszcze ze 3 znaki średnio napisać. Tu jest więcej 5. Wózek się zatrzymał. Ale teraz, żeby móc dalej pisać, możemy właśnie użyć przyciska zwalniacza marginesów. I wtedy wózek może być dalej przesunięty. Z takich klawiszy funkcyjnych jest tutaj jeszcze klawisz ze strzałką w prawo. To jest klawisz cofacza. Przy pisaniu cofnie nam wózek o jeden odstęp. No, przesuwa go w prawo o jeden odstęp. Tutaj jest dźwigienka zmiany koloru taśmy. Gdybyśmy taśmę mieli wielokolorową, najczęściej czarno-czerwoną, no to wtedy zmieniając tutaj tą pozycję możemy pisać albo kolorem czarnym, albo czerwonym. Jest też przycisk środkowy, jakby neutralny. W tym położeniu widełki w ogóle nie są podnoszone. Przy czerwonym są podniesione wyżej. Przy niebieskim jest jakby podnoszona ta część taśmy, że pozwala pisać jej górną częścią. Z tej strony mamy dźwignię, która pozwala nam podnieść pokrywę, maskownicę tutaj czcionek. Ją generalnie można wyciągnąć całą. Tutaj są takie dwa chwytaki, jakby dzięki nim możemy ściągnąć. Zakładamy podobnie. Przenosząc się tutaj w stronę wózka, mamy tutaj taką dźwignię i generalnie tą samą funkcję pełni ta dźwignia, czyli jest ona z lewej i z prawej strony wózka. Jest to tak zwana przenośnia, zwalniacz wózka. Możemy manewrować nim tak, jak się nam podoba. O tej dźwigience już mówiłem. To jest anulacja całej szyny tabulacji. Tutaj mamy dźwigienkę, która, pokażę wkręcając papier, na czym polega jej funkcja. Czasami może się zdarzyć, że papier wkręci się nierówno i chcemy go wyprostować. A wtedy możemy użyć tej dźwigienki. To jest jakby zwolnienie docisku do wałka, czyli takich małych gumowych roleczek, które są pod wałkiem. Dzięki temu możemy papier ułożyć jak chcemy. On staje się wtedy luźny. Z tej strony wózka natomiast mamy rączkę, która pozwala nam przejść do nowej linijki. Pisząc dojeżdżamy do końca, używamy rączki i przesuwamy wózek w prawo. Od razu warto zauważyć, że poza przesunięciem samego wózka też przesuwa się wałek. I tutaj używając tej dźwigienki możemy określić, o jaką ilość odstępów on się przesuwa. Jeżeli tutaj mamy go na minimalnym poziomie,
to on przesuwa się o tam 1 czy 2 odstępy. Natomiast przesuwając dźwignię w tą pozycję, on przesuwa papier o większą ilość odstępów. Obejrzyjmy ją dookoła, czy jeszcze coś tutaj nie zostało opisane. Tutaj jest aktywacja podpórki na papier. Możemy ją wysunąć. Suwaki marginesowe, została ich funkcja opisana. Z tej strony mamy jeszcze blokadę wózka, gdy czasami potrzebujemy wózek zablokować na czas transportu. Jest on zablokowany w tym momencie. Żadne przyciski go nie przesuwają. Musimy go zwolnić i wtedy maszynę możemy ponownie używać. No i generalnie chyba tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze zapomniałem zmierzyć maszynę, bo to też może być istotne. Czasami ma się zmieścić w określone miejsce. Dobrze, zaczniemy od wysokości. Tu jest jej najwyższy punkt. No jest to 13,5 cm. Będzie ona wyższa oczywiście, gdy rozłożymy tą podpórkę na papier. Wtedy jest to niespełna 18 cm. Dobrze, zmierzymy szerokość. Największa jej wartość jest tutaj na krańcach gałek. No to jest jakieś 34 cm. Natomiast głębokość przyjmijmy, że jest to 33 cm.